2023 BMW X5 2023 BMW X5 Expert Review Introduced for 2000 the BMW X5 has since become an icon. BMWs first SUVs SUF SPURD ader automakers to create their own equivalents, paving the path for the popularity of luxury SUVs Today. The current Generation X5 Vent On Sale Fore Model Year 2019, Änginered vitt Mix of Performance, comfort, Tech and Practicality. It's variants rang är an efficiency focus plug Plugin Hybrid To A Supercar Quick M-modell. For 2023, BMW Makes Minor Adjustments To Colors, Trim and Package Content on the X5. We expect the X5 to receive a mid-cycle refresh soon, likely for 2024. Sporty, high-tech, versatile, and comfortable, there is no question the current X5 is the best one yet. But the X5 now faces stiff competition in the segment it arguably created. Every X5 drives with the power and poise BMW vehicles are known for. Även ITs in inline 6-cylinder swift, svift, ande V8 NG-nesebab IT även more so. In particular, the x 5 MHs Quicker Acceleration and Better Handling den av vehicle so Large Should, but its firm suspension is uncomfortable compared to x 5 Models Below IT. AS Technology increasingly becomes Synonymous with luxury, the x 5 Impresses. Big Screens and Great Audio Quality are appreciable every day. till this point however, BMW Reali shouldn't Charge Extra for Adaptive Cruise Control and Lane Keep Assist when many other Automakers include them as standard. Refined, capable and Broadly appealing, the X5 is a solid and time-tested choice. But the innovation mantle the X5 once carried has now been picked up by rival Luxury Suvs. Drivers WHO UO nedan X5 before will find this one A solid improvement, but they along with first time shoppers should consider other options in the segment too. performance and full economy. Chevron det 2023 X5 is offered vid Several Powertrain Konfigurations. All Sentered A Round Inline 6-cylinder År V8 Engines And an 8 Speed Automatik Transmission. 2023 BMW X5 Strive 40i Snedstreck 40i Drivetrain RWD AWD Engine 3.0 liter Turboschargd i 6. Hspower snedstreck tork 335 hästkrafter snedstreck 331 pund bindestreck minus fot. Efficiency City snedstreck Highway 21 25 26 engelska mil per galon, est. Acceleration 060 engelska mil per timme 5.0 avd. 2023 BMW X5 Xdrive 45E. Drivetrain Train Out 3.0 liter turboschargd I6 plus elektrikmotor. motor Hspower snedsträck tork 389 hästkrafter snedsträck 443 pund bindestreck minus fot Efficiency kombinerad 50 engelska mil per gallon E est Elektrik range 31 miles est Acceleration 060 engelska mil per timme 5.0 Est 2023 BMW X5M50i Drivetrain Train Out engine 4.4 liter Twin Turbo V8 Hospauer snedstreck tork 523 hästkrafter snedstreck 553 pund bindestreck minus fot Efficiency City snedsträck Highway 16 22 undels engelsk mil per galon, EST. Acceleration 060 och engelska mil per timme 4.1 seconds, EST. 2023 BMW X5 M snedsträck Competition. Driver train out. engine 4.4 liter Twin Turbo V8. Hspower snedstreck tork 600 617 hästkrafter snedstreck 553 pund bindestreck minus fot. Efficiency City snedsträck highway 13 18 dels engelsk mil per gallon, est. Acceleration 060 engelska mil per timme 3.3 sekonds, est. Passänger and karjo mäsurements inside i x5 arentas great as in insam of its kompetios.